d'un symbole solaire, masculin et dominant. Force, victoire et supériorité. Dans l'Égypte antique, le faucon est Horus, le dieu de l'azur et des espaces aériens. Le fils d'Isis et Osiris est l'attribut du dieu Ré, le soleil levant. Pour les Incas, il incarne Inti, le soleil. Les deux civilisations n'ont jamais été en contact. Pourtant, toutes deux en ont fait le symbole du pouvoir absolu. Le pharaon est l'incarnation sur terre d'Horus, le faucon. Le soleil et la lune sont ses yeux, et la tache en dessous était selon eux le fameux troisième œil, celui qui voit l'invisible, l'avenir, aussi bien que la vérité. Le roi Inca est l'Indien Capac, le mot Capac signifiant en quechua faucon. Le fondateur de la dynastie, le grand Manco Capac, décréta que chaque détenteur du trône était le double d'un faucon, son frère spirituel. La légende se prolonge chez les Yungas du Pérou. L'origine de la vie remonte à 5 œufs posés sur une montagne. Des faucons en sont sortis. En grandissant, ils ont pris forme humaine. Europe du Moyen-Âge, le faucon est l'animal fétiche de la noblesse. On le représente souvent s'abattant sur un lièvre qui symbolise la lascivité et la concupiscence, histoire de rappeler à la femme du Seigneur la supériorité du mâle sur la femelle. Aujourd'hui, le faucon est un méchant qui s'oppose à la colombe. Il est l'image des va-t-en-guerre luttant contre les faiseurs de paix. Il était plus sympathique à la Renaissance, représenté aveuglé, encagoulé par le capuchon de cuir des fauconniers. Il était pour les manants l'espérance en la lumière de celui qui vit dans les ténèbres. Image du prisonnier, le faucon devient le symbole de la connaissance ésotérique. Les premiers imprimeurs se l'approprièrent. Sur leurs livres, le faucon accompagnait la célèbre devise « Des ténèbres jaillit la lumière ».